Бисмиллахь, вай цӀахь йолуш рассрочкашах лаьцна коьрта долуш долу хьахор дара ас, хӀунда аьлча сих-сиха хеттарш дохуш ду уьш. И, масалан, цхьаммо шегахь ахча дац олу, цхьаммо шегахь ахча дац, шена машен езара шена олий. Ткъа вукхо ваха а воьдий, цунна машен эца а эций, цунна машенна дӀаюргу цунна. Цо пӀелг хьажийна бу машен хьа а эций дӀаюргу. Иза вай цӀахь даьржина лелош ду иза. Амма цигахь цхьацца хӀума ду лардан дезаш, и лар ца дича, иза хьарам хир долуш. И муьлха дерг ду? Тахана, масалан, хьо машен езаш валахь, хьоьгахь ахча дацахь, масалан, ахьа соьга хьа а вогӀий, яра машен оьцур яра ас олий, ахьа суна и машен хьагойтичхьана хьо ваьлла, ас вахана и машен хьаэца езаш ю. Ас ваха а вахана, по факту и машен хьаэца езаш ю. Ас хьоьга ахча дӀа а делла хьо дӀавахийтича кхочуш хуьлуш дац цунах. Хьо ахча дӀа а делла хьо дӀавахийтуш йолуш вац со, хӀунда аьлча цу юкъахь тӀаккха кхо саг хуьлу лелаш. Ткъа цундела ас дӀа а воьдий, хӀунда аьлча эцар, йохкар шина сагана юкъахь хуьлуш ду. Эцар, йохкар шина сагана юкъахь хуьлуш ду. Кхаа сагана юкъахь хуьлуш дац. Ткъа цундела ахьа соьга и машен хьагойта, ас дӀа а воьдий, и машен хьа а оьций, цул тӀаьхьа хьуна отдельно контрактица хьуна дӀаюргуш ю иза. Диллина хьуна дӀаюргуш ю ас иза. Иштта хилча мегаш ду иза. Телефон башхалла яц шуна иза. Телефон, масалан, туькан чу а воьдий, и хӀун олу цунах, ала, и хӀума дан дӀа а вахана хьа а эций, цунна дӀайоьрту дог ца догӀуш вайчара хӀун до? Телефон сразу окхунна ахча дӀадохьуьйту, или продавецна сразу ахча дӀадохьуьйту, шен договорённость йолуш йолу. Цо цунна ахча дӀадохьуьйту, окхо цунна телефон сразу дӀало. Кхаа сагана юкъахь йоьдуш контракт ю цигахь. То есть яра цуьнгара непосредственно телефон хьа оьцуш ву, яра цунна ахча дӀадохьуьйтуш ву, а яра окхунна рассрочка еш ву. Цундела и хӀума мегаш дац, и хӀума лардан дезаш ду. И вай лардеш вай ца хилча, цунах риба хуьлу шуна. Цунах риба хуьлу шуна. Цундела и хӀума лардан дезаш аш, илла-билла рассрочка оьцуш дуй, тӀаккха и хьаналчу агӀора леладе иза. Хьаналчу агӀора леладе иза, хӀунда аьлча я проценташ тӀеетта йиш йолуш дац шуна вай, я годовой тӀеетта йиш йолуш дац шуна, я штрафаш етта йиш йолуш дац шуна, масалан, вай ахча хьадала хьевелча, масалан. ТӀаккха и итоговый мах буй вай шина контракт тӀехь яздина болу. И контракта хӀуъа дича хийцадала йиш йолуш дац шуна. Яздина даьллачул тӀаьхьа и контракта иза хьелаш валахь, сиха хьалуш далахь, башхалла яц, иза хийцадала йиш йолуш дац. И ша ма-дарра дис дезаш ду. И царах цхьа хӀума цу юкъахь гал долу-кх нагахь санна, иза эцар-йохкарах риба хуьлу, иза хьарам хуьлу, цунах эцар-йохкар гал долуш ду. Цундела шайн даьхни хьарам ца деш, хьарам ца доккхуш, шайна хьанал долчу агӀор даккха и даьхни, валлаху аӀлам.